Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 1 tarík September 2025. Aijjar hóboror surhí. HRW r aros Indiyar hókumotoré Rohingya zulúm bon goríbar. KNU hátiyar dóriyo dhaáit toiyari, military hótom goríbar. Bormar Arkan State ot tuánor hámlar húciyari. Mongdo cóoror Arkanor biyaramor mukabela. Amerikar hókumotor teksor pabondi adalotor bekanuni faisala. Mok hátiyar dóijje dhaáiyor zulúm ARSA r bahana. Israelor hókumotor hámla, Yamanor Prime Minister or moot. Myanmar Arkan State ottún genocide de kotole am zulúm háiyona Bangladesh de India modé foóñsai de e Rohingya refugee ókkolore Hindu nationalist Bharatiya Janata Party, BJP, Indian Prime Minister Modir hókumotor torfóttun ehónor thaimor modé Bormar genocide háiye de héndilla Rohingya ókkolore Indiyar hókumotor torfóttun héndilla bekanuni goille de mabala loina bon gora, mara dóra, zulúm gora, héndilla beca beci Rohingya ókkolore 205 foijjonto UNHCR register táki baade yó dóri ana Borma de Bangladecót foóñsai diye, ar kessúre doriyar modé lamai diye de hálot loina. Endilla ehónor thaimor modé HRW, Human Rights Watch or director or torfóttun, Indian hókumotor torfóttun berrohomir sáte Rohingya refugee ókkolore zulúm gorer de ínore zoldi bon goríbolla de Rohingya ókkolore insaniyotor nozor loi saibólla de Indiyar kanunore mani zaibolla buli BJP Indiyar Modir hókumotor hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtira Rohingya hóde ibá beca beci genocide háiya koum buliyó hoiyé. Yián óiye de HRW report. Myanmar Military Council de military hélaf hátiyar dóijjere dhaái NUG r PDF de hítarar torfóttun larái Borma agagura óiye de ibát military 150 uore foijjonto moot óiye de híyanor fúañtira military torfóttun Bormar bútore bekanuni duplicate vote gorí zaibo hoódde híyanor uore decóttar torfóttun modot nogoríbolla de sáñt nodibolla buli Shan State or hátiyar dóijjere dhaáit torfóttun Bormar decótta ókkolore húciyari diye de híyanor fúañtira héndilla KNU hóde dhaái híbar torfóttu yó muúmikká military ye vote goredde íbare modot nogoríbolla de vote or modé cámil noóibolla buli decótta ókkolore húciyari diye de híyanor fúañtira héndilla ze honókiye military ye vote goredde híbar modé sáñt de bol der ar hítarare beca beci action loi zaibo buliyó Shan State or hátiyar dóijjere dhaáit torfóttun decótta ókkolore húciyari diye de híyanor fúañtira muúmikká military hóde híbare hótom gorí zaibolla buli toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye de PDF report. China, Vietnam, Laos doriya sáñtor torfóttun tuán uggúa bái zaibo de íbar modé Myanmar Arkan State lóti cúru gorí Bormar háñttan state de oinno zaga ókkolor modé beca beci zor boiyar tuán ói zaibar asé buliyó mousumor abohawar dhaáit torfóttun Bormar decótta ókkolore húciyari diye de híyanor fúañtira héndilla boiyar tes óibo de góntar modé 35 mailor uore foijjonto boiyar báit fare de híyanolla buli na doriyar goiror lain ó beca beci tezir sáñte bari aiyé de híyanor modé tuán ibáye beca beci zaga ókkolor modé zor boiyar óibo de ibát luksán gorí zaibo de híyanolla buli na. Héndilla Bormar bútore asé de zaga ókkolor modé zor edde boiyar tuáne hámla gorí zaibo de zaga hínor nam dóijje de Naypyidaw, Yangon, Pegu, Magway, Tanintharyi, Mandalay, Sagaing, Irrawaddy, oinno aró Arkan State or modé yó beca beci zor dibo de híyanolla buli na. Atawacé murafera asé de manúic ókkolore húciyar tákibolla buliyó aros goijjé. Yián óiye de Myanmar China report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror uttor saidor Kemra hoóde fara híyan agagura becá-becí biyaram ókkol sáizar goiddé hálot loina Rakhaing edde Rohingya edde oinno koum ókkol dor edde ferecani hálotor modé asé dé híyanor fúañtena Maungdaw elakar modé tezir sáñte biyaram bari aiyédde híyanor modé manúic ókkol dabai ocúd gorí nofanor zoriya bicí dukkór hálotor modé asé buli ferecanir sáñte Arakan Times Mediar modé riport goijjé dé híyanor fúañtena biyaram híba becá-becí manúic ókkolottún niyác loite tokolif, thándil, gazor, mousumor hálot bodoli aiyédde híyanor fúañtena maleriya biyaramor cíkar ó becá-becí ói aiyédde híyanor fúañtena muúmikká Arakan State or bútore Kyauktaw, Paunacé, Mrauk U, Membiya, héndilla aró zaga ókkolor modé yó tezir sáñte biyaram bari aiyédde híyanor fúañtena muúmikká Arakanor bútore gommikká hospital de dabai ocúd nofanor zoriya manúic ókkolor jan mal ókkol becá-becí hári zaiboi dé híyanor fúañtena Maungdaw eriyar modé asé dé Rohingya ókkol bicí sintar modé asé buli ferecanir sáñte riport goijjé. Yián óiye dé Myanmar riport. Amerikar hókumotor President Donald Trump or torfóttun héndilla kessú dec ókkolor modé hás kabaror uore tax becá-becí maijjé dé híyan loina dec ókkol becá-becí naraz edde guccá zahér goijjé dé híyanor fúañtena Amerikan loi taallukot ó becá-becí síri félai dé híyanor fúañti ehón Amerikanor federal adalotor torfóttun Donald Trump e decóitta ókkolor uore tax maijjé dé híyan bekanuni buli hoi adalotor torfóttun fáisala gorí ailé yó US President Donald Trump or torfóttun ziín tax ókkol maijjé híinoré homadde óile yían decólla becá-becí luksan ói zaibou ar decór komzuri hálotot boni aibóu dé híyanolla buli tax ín lari nofaribóu buli yó President Donald Trump or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena héndilla bicí tax maijjé dé dec íinor nam dóijje China, Mexico, Canada modé yó becá-becí héndilla taxor asór foijjé dé híyanor fúañtena muúmikká tax íinoré laribólla buli Amerikanor adalotor torfóttun Donald Trump or hókumotor hañsé dorhás goijjé. Yián óiye dé US riport. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijje dé dhair torfóttun, Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhair Freedom Fighter, ARSA r bahana diyóna mozlum Rohingya ókkolore becá-becí target gorér. 2017 modé military council or torfóttun héndilla gór-duar ókkol, mosóit modrasa baki accíl híinor gas gusala de héndilla becá-becí mal doulot ókkol lutfat gorí loizar goijjé dé híyanor fúañtena héndilla óiya noóiya mabola diyóna ARSA loi taallukot asé buli hoi enzam diyóna Rohingya ókkolore bon gorér, mara dóra héndilla naforoti torika loi zulum gorér dé yíanot Rohingya ókkol sintat de ferecanir modé asé buli yó Maungdawr bútottin ferecanir sáñte Arakan Times or modé riport goijjé dé híyanor fúañtena ARSA loi honó Rohingya taallukot notákile yó asé buli hoina enzam diyóna héndilla becá-becí zulum gorér dé hálot loina Rohingya ókkol decóttun neile zaibólla becá-becí kucícot mojbur gorí félaiyé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar riport. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun Yamanor rajdán Sanar modé bom hámla goijjé dé íbar modé Yamanor Prime Minister Ahmad edde 12 zonor uore foijjonto minister mara giyé dé híyanor fúañtena héndilla decóitta manúic 90 zonor uore foijjonto gáli óiye, 25 zonor uore foijjonto mara giyé buli yó héndilla Yamanor Hótir bagir dhair torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtena Israelor torfóttun Yamanor modé hámla goijjé dé mabola híyanor uore Prime Minister mara giyé dé hálot loina UN Security Council edde UNGA modé zoldi mocora gorí zaibólla buli héndilla Middle East Arob decór torfóttun aros goijjé dé híyanor fúañtena Israelor torfóttun duniyar kanunoré no maniyóna héndilla Yamanor rajdánot hámla goijjé dé híba decóittalla dhoóñr luksan edde héndilla decóitta manúic ókkolottún dhor lage dé héndilla hálotor modé mukabela gorí za forer buli yó hoiyé. Yián óiye dé Israelor riport. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.